Baik, sekarang kita persilakan kedua mempelai untuk janji, untuk ikrar janji di yeah. Facebooker ini. Kami persilakan kepada Raffi Ahmad dan Nagita Rahmat. Kartika. Saya. Nagita Rahmat, ya, oke, silakan. Ahmad. Kamu dulu. Ya, oke, silakan. Raffi Ahmad, suamiku. Sebentar, Mama. Hey, penonton di sebelah sana. Itu emak lu. Mama. Itu mana? Oh, ibu saya. Sorry, I'm sorry. Raffi Ahmad, suamiku. Dengar gak, Raffi Ahmad, suamiku. Aku berjanji akan selalu mencintai kamu dalam segala kondisi apapun. Selalu belajar untuk mengerti kamu dalam kondisi apapun. Dan semoga kita menjadi keluarga yang bahagia dunia akhirat. Amin. Saya Pak MC, saya boleh janji gak Pak MC? Boleh, Anda boleh berjanji. Waktu Anda dimulai dari sekarang, silakan. Saya buka dulu ya. Oh, pidato. Biasanya gak pakai contekan ya. Mic mati. Janji Raffi. Saya janji akan selalu mencintai kamu Nagita Slavina Mariana Tengker, istri saya. Dan juga saya akan menyayangi sahabat-sahabat saya. Maaf, gak boleh pakai contekan. Langsung aja. Tidak suci kesannya, tidak tulus gitu loh. Ayo, diapalin dulu, diapalin. Kertasnya sini. Sini kertasnya diambil dulu. Satu, diapalin. Cukup? Iya. Iya, oke. Okay. Satu, dua, tiga. Iya, gak boleh pakai kertas. Saya janji, saya akan selalu mencintai kamu Nagita Slavina, istri saya. Dan saya juga akan selalu mencintai saudara-saudara dan sahabat-sahabat saya, khususnya yang cewek-cewek. Saya juga janji, saya akan selalu bertanggung jawab, menafkahi lahir dan batin, dan juga akan selalu bekerja, dan juga akan selalu memenuhi segala kebutuhan kamu kalau ada rezeki. Amin. Dan yang terakhir, aku akan selalu berjanji berdua bersama-sama sama kamu terus selama emang lagi sama kamu. I love you. Cowok sendirian aja kalah sama truk. Truk aja udah gandengan. Hey Pak Raffi, saya punya lagu spesial buat kamu. Sebenarnya saya ini pernah nyanyiin lagu ini sebelum kamu menikah dengan Gigi. Tapi sekarang kamu ada di sini, saya hadiahin lagu ini bareng nyanyi sama sahabat saya. Kamu kenal ini siapa? Saya tahu. Siapa ini? Kalau enggak salah. Kelamaan kamu mikir. Yang baik-baik ya. Namanya ini istri barunya Raffi Ahmad. Kelamaan mikir. Ini mantan pacarnya. Oh iya, mantan pacarnya, benar. Oke, dengerin suara kita baik-baik Raffi Ahmad. Kita Slavina.
nyanyi sama Gigi ya. Raffi Ahmad nih suka banget sama lagu ini. Ya, jadi lagu itu lagu sebelum gue mendapatkan Nagita Slavina. Jadi gue cuman, karena waktu itu kan Gigi itu kan gak mau sama gue. Jadi gue cuman bisa nyanyiin lagu itu aja. Jadi ya memang gue sebagai laki-laki bisa merasa sempurna bila mana gue bisa mendapatkan dia bukan menjadi seorang pacar tapi menjadikan seorang istri. Cakep kata-katanya. Dan akhirnya ya udah, karena cuma berdoa-berdoa aja. Ya saya minta sama Tuhan mudah-mudahan ya aku diizinkan untuk bisa hidup bersama dia selamanya. Selamanya. Udah amin. Akhirnya dikabulin. Jadi gue kalau denger lagu itu inget terus. Semoga selalu bahagia sama Gigi. Amin.